Ҫак кунсенче Чӑваш Енре Казахстан делегацийӗ пулчӗ. Хӑнасем пирӗн пата курма кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене вӑйлатас тесе те килнӗ. Республикӑра туса илнӗ чикӗ леш енне ӑсатакан таварӑн чӗрӗкӗ ку ҫӗршыва каять. Казахстанри предпринимательсем республикӑри нумай пӗрлешӗве ҫитсе курчӗҫ. Ҫутатакан ункӑсене тытса ӗлкӗрмелле. Ҫак илӗртекен интерактивлӑ стена патӗнче тата вылямалли лапамра ҫитӗннисем вӑрахчен савӑнчӗҫ. Ӑна республикӑра вырнаҫнӑ пӗрлешӳре туса кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку вӑййа Казахстанри хуласенче те курма пулӗ. Республикӑри экспорт пулӑшӑвӗн центрӗ йӗркеленипе кӳршӗллӗ ҫӗршывран килнӗ усламҫӑсем Чӑваш Енри пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем тума палӑртаҫҫӗ. 3 кунра казахсем вунӑ предприятие ҫитсе килчӗҫ. Трансформаторсем, дизель электроагрегачӗсем, электростанцисем тата ытти те. Хӑнасем Чӑваш Ен Раҫҫейри электротехникӑн тӗп хули пулнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем кунта ӗҫлӗ килӗшӳсем тума ятарласа килнӗ. Паллах, казахсем илтмен предприяти-организаци те пур. Вӗсен таварӗсем те хӑнасене интереслентереҫҫӗ иккен. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнакансем ҫулҫӳревпе кӑмӑллӑ пулнине, хӑйсене кирлине нумай пӗлнине палӑртрӗҫ. Экспорт пулӑшӑвӗн Чӑваш Енри центрӗн ертӳҫи Григорий Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗркунне чӑваш усламҫисем Казахстана кайӗҫ. Алма-Атара электротехника продукцине хатӗрлекен пӗрлешӳсем пирки стенд йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех центрта Узбекистана, Германие кайма бизнес-мисси тӑваҫҫӗ.